Мича паськӧм да ёна майшасьӧм. Со тадзи пансис кадетъяслӧн бал Выльгортса мӧд номера школаын. Таво тайӧ витӧд, юбилейнӧй бал. Буретш та мында нин тайӧ школаын уджалӧ кадетъяслӧн ӧтмунӧм. Анастасия Тюрнина донъяліс кадетъяслысь петкӧдчӧм. Паськӧмын вежа-видзысь рӧмъяс асьнысӧ кутӧны стрӧга. Кадетъяслысь витӧд бал восьтӧ полонез. Кыпыд руыс абу сӧмын сценаын, но и видзӧдысьяслӧн залын. Выльгортса мӧд школаын кадетъяслӧн ӧтмунӧмлы таво тырӧ вит во. Та вӧсна бал кежлӧ дасьтысисны ёна, гырысь класса велӧдчысьяс вылӧ видзӧдӧны и ичӧтъяс. Репетируйтісны уна. А со Коми народнӧй артистка Альфия Коротаевакӧд вальс чужис буретш петкӧдчытӧдз. И молчать нам, и молчать нам, и молчать вдвоём. Таво медводдзаысь бал вылӧ воисны Пажга да Зеленечысь кадетъяс. И некод эз виччысь мам-бать да велӧдысьяссянь йӧктӧм. Кытшӧ сувтіс и кадетъяс ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Анатолий Козлов. Я когда детям сказал, что я буду танцевать. Кор шуи, мый кута йӧктыны, найӧ эз эскыны. Ме ӧд ог куж йӧктыны, но колӧ ставсӧ накӧд ӧтвыв вӧчны. Со кык зонка шуисны: ог кутӧ нинӧм вӧчны. Ме шуи, ме ӧд тшӧтш пета кытшӧ, ставыс ас примерӧн. Вальсъяс видзӧдігӧн и синва доршасьӧ, а том йӧктысьяс висьтасьӧны, полыштӧны. Нывъяс корсюрӧ казьтыштӧны зонъяслы, мый колӧ вӧчны, но тайӧс некод оз казяв. Бал — это очень ответственное мероприятие. Зэв кывкутӧна лоӧмтор, ме и кадет, и ань, ставсӧ колӧ колана тшупӧдын кутны, абу кокни тайӧ. Гажлӧн гӧсьтъясӧн лоисны Росгвардияын зільысьяс. Найӧ традиция серти нин чолӧмалӧны кадетъясӧс. В наше время таких балов не было, и я... Миян кадӧ татшӧмыс эз вӧв, весиг завидьта том войтырлы. Ставыс тайӧ традиция, этикет. Тадзи том йӧз торъялӧны мукӧдысь. Дерт, йӧктӧны и полька, гажсӧ колисны бӧр вылӧ. Анастасия Тюрнина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.